25 le 26, 2010 nia Thlanrawn Constituency MLA Pu Vungzagin le HPC-D palaihai kara inhmuna le inzawmin mipui hriet dingin hrilfiena kan siem nawn nawk. April 25 chawhnung tieng chun tulai hri inleng COVID-19 le inzawma mipuiin harsatna namen lo ei tuok le inzawmin Thlanrawn Constituency-a Hmar khuo parukhai Pherzawl, Tuensang, Damdei, Talan, Serhmun le Leisenhai chanvo dinga an dong chan ding ang an dong naw leiin Thlanrawn MLA Pu Vungzagin kuoma thu inthlun dingin HPC-D palai chu an fe a. A tir chun thil um dan hrilpui thei lo khawpin a um a. Cherin hroin a mi lo hmuok a. Keini HPC-D bufai le a semna chungchang hril dinga hung kan ni naw zie le mipui palai a nina anga mipui harsatna inthlun dinga hung kan ni lem ti thu kan hril a. Thupui hrilpui thei a ni tak naw leiin kan fesan hrim ta a nih. Chu lai zing chun ama Pu Vungzagin chun extortion le demand thaw angin min tumin a letlingin police le Assam Rifle hai kuoma a mi lo report a, min mantir ding chenin thu a lo phir a. Chu hnunga ngaidam hung inhni dingin a mi phut a. Ngaidam in inhni naw chun HPC-D le Thlanrawn biela Hmar mipuihai in du hmu naw ti niu ti chen ṭawngbau a sak suok a. Keini HPC-D chun ram le hnam hmakhua ngaia suok dawk kan ni ang hrimin a ṭul ṭul thaw khawm kan ring naw a, kan hringna chen khawm inhlan kan inhuom vawng a. Chu chau naw khawm ram le hnam damna ding a ni phawt chun mi ke chela bawkkhupa ngaidam inhni chen khawm kan inhuom thu kan hril sa bawk. Hieng anga thu a um tak le inzawmin patling takin kan thaw suol a um pal chun tiin a hrietthiem nawna hrilfiepui ding le mipuihai ngirhmun hril ding beiseiin April 26 ni chun kan fe nawk a. Chu tuok chun chanchinbu mihai el bakah mi dang dang a lo inpun a. Hienghai lai khawm hin chengrang chawia inbun ranga thunei tak tak ni awm taka inlang khawm an tam bawk a nih. Ieng ang ti takin am ngaidam chu inhni inlang i ti a ti chenin kan indawn a. Thlanrawn MLA Pu Vungzagin a lo ruot lawk ang hrim le a dit dan ang chara a lo riruong lawk angin ram le hnam damna ding a ni phawt chun tiin ngaidam chu kan inhni lem ta a nih. Amiruokchu ngaidam kan inhni leiin kan ngaimaw tak mipui ta ding bufai chungchang thu chu a siem ṭhain a sukdik phak chuong nawh. Tulai harsat leia bufai sem hi voi hni a ni tah. A voi khatna a sem ṭum khan ama ngeiin flag off program neiin a bufai pek suok zat khawm ama ngeiin WhatsApp group-a hai fel taka hmu theiin a tarlang. Hmar khuo paruk bufai ding chu truck pahni tawlin chu chu hieng ang hi a nih. Bufai bag chu a rengin 351, 351 bags a ni a. Truck MN02B 2826 in bag 192 le AR 123043 in bag 185 a phur a. A total chun 355 bags niin bag khat chu an hmang phawt nghal a nih. Chun Hmar khuohaiin totals in bag 279 an dawng a. Chutaka inthawk deduction ei thaw chun 71 bags a lan hmang rawp a nih. Chu umzie chu Thlanrawn biela Hmar khuo parukhaiin bufai bag 72 an dawng ding ang an dawng nawh tina a nih. Chun hienga HPC-D thusuok siema hma a lak hnunga Village Authority ṭhenkhatin lawmthu an hrilna hi a vel hnina mi an dawng thu a ni lem. A vel hnina mipui an chanvo ding awm hrim an dawng le an dawng naw khawm HPC-D chun bawzui pei kan tih. A vel khatna bufai bag 72 bo ta hi iengtin am a bo thei ti hi ngaituo tham a la ni zing. Ama Pu Vungzagin Valte chau hi a hrifeltu chu a nih. Hi lei hin ngaituotu pawl le a sukdik thei dinghaiin fai chingpena um hi mipui chanvo a ni ang hrimin mipui kuta pek ni raw hai se. Hi HPC dit dan a nih. Chun HPCD-in thusuok a siem zo hnung, tarik 29/4/2020 khan Churachandpur lai bufai kg 55-in a sem ṭan ti thu khawm hriet lawk a ni bawk. A biel danga mipuihai khawp le tlai taka a sie zing laiin Pu Vungzagin hin Hmarhai a mi en hran le a mi sukfahra ding a ni nawh. Pu Vungzagin hin Hmarhai a hmusit el chau ni loin a mi sukdiriem tum nasa a nih ti hi HPCD chun a ngai poimaw zing. HPCD chun khawvelin harsat hun khirkhan tak ei tawng kara ei ram kilkhawra mi harsa le mi harsa lemhai ngirhmun chu dawmin humhal zing a ta. Hmar hnam le Hmar ram hmusittu chu theinghil loin a en tlak zing ding a nih. Zonal Hmar, Secretary Information and Publicity, HPCD Manipur Region. Facebook, ama in WhatsApp group-a ama WhatsApp number ngei a hming Valte hmangin 919862434311-in ama Thanlon AC flag off program hmangtu a ni leiin ruolin chutaka bufai allocation Hmar biel, Thanlon constituency sunga Hmar khuo parphai ta ding chu ṭha taka ziek tlak le a truck hai a phur, a truck phurtuhai khawm khin a um a. Chutaka chun, a truck number hai le an bufai bag phur zat le Hmar khuo tin han bufai an lo dawng dan hai chieng takin an hung ziek a. Hi khawm hi hmu thei a ni nih. Chu chun, kha kha a copy a fe pei, kha kha copy kha, hi taka hin, ei hang lak khawm chun, chieng takin a hung inlang thei a. Pherzawl-in bufai kha ṭuma first, bufai a hmasa tak semna ṭuma, Pherzawl chan ding chu bufai 123 bags a ni laiin, Pherzawl-in 100 bags chau an hmu thei ti chu, hin ei hmu thei a nih, hi document an ni ngei, letterhead hmanga an lekha insuona hin. Chun Talanin bag 14 a hmuna dinga bag 10 chau a hmu a nih. Chu umzie chu bag li a chavei, Leisenin bag 53 a hmuna dinga 40 bags chau a hmu a nih. Chu umzie chu 13 bags a chavei tina a nih. Tinsuongin 85 bags a hmuna dinga 70 bags chau a hmu a, chuleiin 14 bags a chavei a nih. Serhmunin seven bags an dik. Damdeiin 67 bags an hmuna dinga 50 bags chau an hmu a. Chu chu a renga total-a chun 279 bags a tlung a nih, an hmu a nih. Amiruokchu an sawrkarin an ni chan pawl dinga Pu Vungzagin a flag off program-na allotment a siem ang dungzui chun 351 bags kha an hmu ding a nih a. Amiruokchu Hmar khuoa tlung an hmu ruok chu 279 bags a nih. Chu umzie chu 72 bags an hmang a nih ti chu. I, vawisun ni, chuleiin zo chun HPCD chun Pu Vungzagin hang inhmupuina a nei a. Chu a nei dungzui chun, vawisun ni chen hin, kha kha bufai inhmang kha suk hmu a la ni naw, hmu kim a la ni naw a. Kha lei khan HPCD chu ieng tik lai khawma hnam mipui hmakhuo ngaia mipui ta dinga inpei zing a ni leiin mipuihai thurawn pek angin mipuihai hmakhuo ngaina a fe angin hi bufai bag 72 hi thuneituhai le a hretuhai sukfel pek hai sien la, a neitu a changtu ding, mipuihai kuoma pek ni raw se ti chu kan dit a nih. Chun HPCD-in hma a lakna le inzawma vawisun nia bufai bag kg 5 town sunga an sem ti khawm hi, HPCD chun, iengtin am hieng ang, bufai hma tienga hmun dang danga a bikin Thanlon constituency-a mi el ni loin, town-a mi khawm ni hai sien la, Jiribam tieng khawm ni sien la, Parbung tieng khawm, Parbung constituency, Tipaimukh constituency sunga mi khawm ni sien la, bufai sema umhai reng reng, ieng tik lai khawm a en zui zing ding a nih ti chu, kan suklang a nih. Clarification kan pek ṭha a nih, chieng tawk.